Eccoli l'equipaggio dritto in fila d'arrivo, il numero 40, contrari Alto, Alessandro Cerelli.